Gente, yo traigo otro videito más, miren. Otro videito más. Estoy subiendo todo este bloque. Había un montón de bloques, pero no me puse a grabar hasta ahorita. Tengo que subir todo esto que falta de solera. Estoy llevando para la cocina porque tenemos que rellenar la parte de donde se está techando ahorita. Entonces vamos a ver cómo sale todo esto. Ya don Adán ya se fue. Anduvieron sembrando maíz hoy. Miren qué loco aquí todo este monte rascado. Todo esto tenemos que limpiar todo esto para tirar aquí ¿cómo se llama? Los corredores. Entonces mañana, bueno, vamos a preguntarle cuál va a ser el plan para mañana. Tengo un plan para trabajar mañana, pero mira toda la tierra blanca. Falta que tiremos todos estos tubos también. Entonces limpiar todo esto. Hombre, ya con los 3 metros de corredor aquí se va a ver bien bonito. Tal vez le doy menos, no sé, ya veremos. Miren qué hermosa. Ya están los hoyos ahí. Ya nomás está para meter las columnas.